Kardom, Katni Salong Pen Ataba Birta Thanbang, Nili Junaliti Mungpi, Non Birta Ang Ton Pen Arjuik Tha. Non Malom, West Karbiang Long Becheng Parpik Ajok, Karbi Langpi Hydroelectric Project, Alang Ting Lang Kithe Parpik Pen, Lang Ting Alang Kipidam Ahor, Hor Po Thodet Ajok, Water Langsung Municipal Board Angkang, Pinanganadim, Langkang Luma Birta Nonjong, Katni Sasahemalong, Birta Nangle. Constituency ki parlo umru lapen longria rong anta langkang lum lap ajok kidam dang ani humri dam det apipini langkang lum arata tumapan umru arong don trok ke prapo lapen longria long don trok ke presia tumapan sang ingti lapen tarpulin hai hui kiron padupon Labang so mai lang watat langso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang, State BJP Executive Member Arun Terang, watat langso Cooperative Society Vice Chairman Edwinson Crow, lapen watat langso Municipal Board Ward Commissioner Pradeep Terang atum Chitongdun. Sarupathar Constituency pen Borjan Constituency aduya hoyalong kido Sarupathar Constituency ki parlo Sarbong Rong Phararong kacheleng atuar kahino thektik ajok chitini phain kora troxia ni rat atum ningduk chipaklang labangso atwar laki sarihajan PWD IB atwar pen chikak dunsi Ramnagar RJ Road atwar along si chitokdun ahudisi sangti harlong thokdam lo sita ibeng an thokdam chot amat RJ atwar ke patang tedet an chot takali sangti harlong thokchita harlong angkleng ki thethu ong Kaburoi rat atum kachela na pan ansu sesi sung thumusi ason mandet la so tuwar ke no thuong lapen karwata kanghang et ajok barla hud ason ke gari motor chilengun AC kisukyun ek kachelanga pan tora piklo lapen chojor chulanga pan ta kasiksak hektik ang parta ningkring hud ason ke adugjang plung titi busirat atum pen than pachini Karbing Long Autonomous Council lapen bokajan LSC IMLA atumpen labang so tuwar MLA kiliga prang propjin pen nang selam pevek nang jiputa hadak arong ambekar arata tumpen chuningri All India Radio alun sipo Karbiala Marjan kason se abangpu jutang po lapen lamet po Joyram Tisuapan chitini phain kora troxiani arong thondam tanglo All India Radio alun sipo Karbila Marjan kason se bangpu jutang po lapen lamet po Joyram Tisoapan chitini phain kora troxiani taralang so jutang aklam Karbila medamai lapen di po Autorixa Association along pajuisi arong thondam tanglo ladak chithan mi alang libu chikang thi mala marjan kason se bang lapen langsang tia pam wang dong mir chathang alun kilun pen Karbia hamphang along chithang olo Nenang panjok nang nirke papu celang tunang nang jui denaba non malom akile arve kijang kachimit me pina jok dena rong kiliput hurnat alang roi langkang bakpen kidam tang chitini phain kora trok arni pen pini arni anke kusube jangmibe rong monjir lapen rong clear dap sonsi pinangan arong ke langkang lumpen cicak nanglo kamatha meme abang ke bangso kanglumalang theplote akithu kanem oi amuni datum asona sona kiso long ipo lapen medical pen bleaching powder rong along keronjia phan ratatum chuningri Karbi lo Charlie asong jirikin denga roatum chitini phain kora troxi ani arpu kachalara mai kangni labang so mai long KSA bidisar sarsing ingleng Samson ingti lapen KSA tiripia mai phu Jameson timung dun mai phu mondor inghi kongjun bang ajoy ingti lapen Hamden District Committee amai phu Ramsing tokbiatum chetong dun Amenang ka chilong Karbi lo ka Charlie asong Sengwe kangking apan atur kero nakam jari tanang ojir poan Sengwe kangking apan atur kero nakam jari tanang ojir poan Ini kaya perman lori cerah kanapan Ini kaya perman lori cerah kanapan Ini non kaje
song kanon ora doan boti aja Jerikindeng aro klembang po tumapan KSA kapang tang lapen hawar arata tumapan kathe angatuar ki Japon thek Japan bidisori pitekang Ada babirda magela bons kang ton peklo tume thakme kurwang thu